Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газет», Сулейман-Стальский райондин печатдин орган тир «Куьредин хабарар» газетрин ва Сулейман-Стальский райондин администрациядин нубатдин обзор гузва чна. «Лезги газетдин» 50 лагьай нумра «Асалтхуьре газдин ялавар» кьил алаз ганвай са шумуд шикилни галай чӀехи макъаладилай башламиш жезва. Адай аквазвайвал, хуьрерин мулкар дурумлудаказ вилик тухун тӀвар ганвай махсус программадал асаслу яз Сулейман-Стальский райондин Асалтхуьруьз газ гъана. 10 лагьай декабрдиз хуьр газдик кутунин шадвилин мярекат кьиле фена. Шадвилин мярекатдал Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин заместитель Владимир Лемешкоди, райондин кьил Нариман Абдулмуталибова ва жавабдар маса ксари тебрикдин гафар лагьана. Макъалада кхьизвайвал, йисан эхирдалди Агъа Къарцасрин ва Вини Къарцасрин хуьрерни газдик кутадайвал я. Газет кӀелайла малум жезвайвал, республикадин гьар са югъ, гьар са гьафте гуьруьшрив, лишанлу вакъиайрив, мярекатрив ацӀанва. ИкӀ, ана кхьизвайвал, Дагъустан Республикадин кьил Владимир Васильева Кеферпатан Кавказдин федеральный округда Россиядин Федерациядин Президентдин патай тамам ихтиярар ганвай векил Александр Матовниковахъ, гьакӀни округдин регионрин руководителрихъ галаз Махачкъалада журналистрихъ галаз кьиле фейи гуьруьшда иштиракна. Анал образованидихъ галаз алакъалу месэлаяр веревирдна. Йисан эхиримжи вацра республикада гъиле кьунвай са жерге крарин нетижаяр кьазва. И газетда кхьизвайвал, Дагъустан РИА-дин майдандал кьиле фейи гуьруьшрал «Зи Дагъустан, зи рекьер» проектдин общественный координатор Мегьамед Рашидова авунвай кӀвалахрин сифте нетижайрикай журналистриз суьгьбетна. «Карчивилин пеше машгьур авун» федеральный проект Дагъустандин мулкунал уьмуьрдиз кечирмишзавай тегьер веревирдна. «Лезги газетда» Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин заместитель Владимир Лемешкоди Мегьарамдхуьре 60 аялдиз чка жедай аялрин бахча эцигунин кӀвалахар кьиле физвай гьал ахтармишайдакай, бажарагълу артист Казбек Думаев лезгийрин СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай театрдин кьилин режиссёрвиле тайинарнавайдакай, Махачкъалада «Дагъустандин руьгь» конкурсдин лауреатрив наградаяр вахкуниз талукьарнавай мярекат кьиле фейидакайни хабар гузва. Акъатзавай 2019 лагьай йис неинки районрин юбилейралди, гьакӀни лезгийрин тӀвар-ван авай писателрин ва шаиррин юбилейралдини девлетлуди хьана. «Лезги газетдин» чун рахазвай нумрадани са шумуд юбилей къейд авурдакай хабар гузва. ИкӀ, алай аямдин Дагъустандин литературада классик хьиз гьатнавай Межид Гьажиеван 90 йис тамам хьана. Газетда кхьизвайвал, вич чи арада амачиз гзаф йисар ятӀани, Мегьамед Гьажиева вичелай инсанриз ирс яз «Жегьил уьмуьр», «Дагълара», «Са булахдай яд хъвайибур», «Ирид къаш», «Им къван, имни терез» ва маса ктабар туна. Газетда Мегьамед Гьажиеван «Рекьера» кӀватӀалдай къачунвай «Культурный итимар» гьикаяни ганва. Мадни газетдай малум жезвайвал, Гъебцегьрин хуьре шаир Къадир Рамазанован 90 йис ва Бакуда Азербайжандин Рашид Бейбутован тӀварунихъ галай гостеатрда лезгийрин машгьур шаир, публицист Эйваз Гуьлалиеван 50 йис тамам хьуниз талукьарнавай мярекатарни кьиле фена. Бакуда хьайи мярекатда Дагъустандай тир яратмишдай интеллигенциядин векилрини иштиракна. «Лезги газетдин» ирид лагьай чин экономикадин ва хуьруьн майишатдин месэлайрикай кхьенвай макъалайрин бинедаллаз гьазурнава. «Магьсулдарвал вилик тухузва» кьил алаз ганвай макъалади ана гегьенш чка кьунва. Макъалада ихтилат Сулейман-Стальский районда менфятлу эхел вилик тухуникай физва. Кьилди къачуртӀа, ана кхьизвайвал, къведай йисан бегьер патал хуьруьн майишатдин карханайра 600 гектарда, арендадин участокра 1420 гектарда, санлай районда 2020 гектарда зулун магьсулрин тумар цанва. Лагьана кӀанда, Сулейман-Стальский райондихъ галаз алакъалу макъалаяр «Лезги газетдин» чун рахазвай нумрада са шумуд ава. Кьилди къачуртӀа, 12 лагьай чина ганвай са макъалада райондин юбилейдиз, 90 регьимлукар лишандик кваз Сулейман-Стальский районда жуьреба-жуьре крар тамамаруниз хейлин ксари чпин хушуналди шериквал авурдакай хабар гузва, тайин мисалар гъанва. Газетда метлеблу макъалаяр, гуьгьуьл шадардай литературный эсерар мадни ава. Ихьтинбурукай я завай мухбир Азад Абадова тарихчи ва юрист Сифи буба Сифиевакай, журналист Абдулгьафиз Исмаилова коррупциядин месэлайрикай, профессор Замир Закарияева хуьруьгрин хуьруьн тарихдикайни Ражабан пӀирекай, газетдин кьилин редактордин заместитель Куругъли Ферзалиева лезги чӀални литература сайт арадал гъайи Орхан Мирзалиевакай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни Сейфудин Шагьпазован, Сона Ибрагьимхалиловадин, Гульфия Пашаевадин, Нурдин Насруллаеван литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Сулейман-Стальский районда социальный, экономикадин, культурадин рекьерай тухузвай кӀвалахрикай, мярекатрикай ва инсанрин баркаллу крарикайни къайгъуйрикай кӀелзавайбур хабардар авунин карда Куьредин хабарар газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. ИкӀ, газетдин 72-дай нумра муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибован председателвилик кваз райадминистрацияда кьиле фейи совещанийрикай кхьенвай макъалайрилай башламиш жезва. Совещанийрал район жуьреба-жуьре рекьерай вилик тухунин месэлайриз килигна. Мадни газетда хабар гузвайвал, райадминистрацияда райондин кьил Нариман Абдулмуталибован регьбервилик кваз Кьасумхуьруьн поселенидин администрацияда налогрин ва налогрин бурж тушир къазанжар кӀватӀ хъувунин кӀвалах кьиле физвай гьал ахтармишна. Сулейман-Стальский райондин библиотекаяр экстремизмдиз ва терроризмдиз акси я. Гьа ихьтин кьил алаз ганвай макъалади Куьредин хабарар газетда са чин тамамвилелди кьунва. Ана ихтилат квекай физватӀа, макъаладин кьили вичи лугьузва: Са обзорда чаз адакай тамамвилелди рахадай мумкинвал жедач, гьавиляй за районэгьлийриз макъала кӀелун меслят къалурзава. Райондин кьилин къарарри, хуьрерин поселенийрин решенийри, гьакӀни спортдин хабарар, хуьрерин цӀийивилер, коррупциядиз ва райондин прокуратурада рубрикайрик кваз ганвай материалрини Куьредин хабарар газетдин чун рахазвай нумрада еке чка кьунва. Чун винидихъ рахай бязи месэлайрикай, гьакӀни райондин администрацияда, школайра, аялрин бахчайра, культурадин маканра тухвай мярекатрикай райондин сайтдани гегьенш материалар ганва. Са рахунни алачиз, райондин сайтда, газетра ганвай материалри ва литературадин эсерри гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.